Sahib-i ve aleyke selamu rahmeti. Bûye sünnet lew selamu reddu fer cümle ehwal paşênkî kirine. Wê nivîsî pêk ve ümmet qencî kar cennetî û asiyan de bişnenar. Ümmeta Ehmed nivîsî ehlî nûr ümmetin müznimetin Rabbul xefûr. Cümle ehwali alem pêşûkem wî ji wî bolî û hişk bû qelem. Ger divetin hûn ji narê bin necat. Eşq û şewqek hûn bibêjin selam. Selamullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyallah. Çün irade dâte sultani refiye çeketin Adem bi şekli medih. Emri hate kuş Cibril emin qefle beyne cübeyde zemin. Ev dili erde yühem husnu da zineta meknun durrabi da. Hate Cebrail ba emri latif çengeki ahij vi kabri şerif. Girt teslim girt pa teslim musafir kirhevi tekveda hatak ve xeşbu xemir. Bu vekil ras bi saate xevte dare çuy bare cennete. Emri Cebrail kir paşe çunan ve bigire der zeminu asiman. Bahru berru şerq u garbi aleme hate giran eşne Adem'i. Ne mezar ne hezaran sari cune ahire ev nebi bu Adem eşkabu harim. Başin ki halıkı her surete çekirin Adem bedeste kudreti. Mümkün ruhahu ev bu nazelin lev melekatın jibovi sacidin. Bu hazine ev jibo durrayetin baliye pıştavi ev nur azim. Başı bir abi tebağı cennete hayret aleyce bu her nimeti. Seb sevvestan puştavi gerek nazil nura Muhammed ev melek. Goti alem ev melaik bu ciher vi lepışta min dikim daim nezer. Rabbi alem goti Adem ey mürid jibo nura Muhammed hamili. Ev habibi min bipişta tezur lev melek dine temaşa yecdur. Goti Adem ev hudavendi felek min dibetin beyne peş min ev melek. Em fermana hudavi saate nur jipişte haten vacebete. End bejin adet ya şahide li hakikat zalim tenxwede. مثل روجي هاتيا وجا فلك هم تحير آدم وهم بملك. قوت آدم يا رب ونورا حضور ما يتشتك قوت أصحاب الرسول. قوت آدم يا إله القنجبت بيت تبيان هرشي ما يمن دبت. نور أبو بكر دوستاي عمر دبنسر عثمان بخنسر مستقر. آتي بحامد بن نور علي شولدات ريال جنة من جليل. هات حواء نزل دانور ساب قوت يا آدم شنورا بالشفا. قوت نورا يك نبي مازنا سيد أمسر ولي نسلامنا. Çünkü be emreci Adem bu ziyar nurci emye hatefüşte bu star. Necdari xarın her dükkan şirin hulle cennet bejne dafirin. İbitu minha cemi'an hatemir Adem ade beyte velikim beser. Derserem de be berde kedgiri kendi. Salan ronîkê wan bû herî. Ronîkê wî şên kirin dar û nebab çûn derdê da û pa û malî ma. Her girî û xweş girî bê hed gelek newheyê nazelen naçûn felek. Rojekî wî ew dem sicûdê bê mifer pir girî û em li erşê kir nezer. Dît nivîsî la îlahe îllallah ya Muhammed ya Resulullah şah. Got bi heqqê ya Muhammed key felek wî girî ba îsmê xwe ber saqi'at. Tu bi gufrana minî bacare hate Cebraîlê ba emrê îlah. Ser hêlîna Adema efwa celîl bû ta tu rabe ey zîba cemîl. Hurmeta navê Muhammed an Resûl tewbeya te bû qebûl û her qebûl. Ger divêtin û jinarê bin necat aşq û şewqek û bibêjin Selam. Selamullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Çünkü Adem, Nuh ve Ahmet vücuda hate puştaşi Sübhanül Huda. Hat eslabı bütünü tahire kad nebu yekşi xirabu facire. Fevki ernan taci Adem ihtilaf heye lev bi ittifakı evvesaf. Yedi Adnan Taci Abdullah Guest 21 babın hemi rast dürüst. Hen yeki Adnan u ma'tu hem nezar müdri İlyası bizan ey goşidar. Müdrike başı Huzeyme taze eş hem ken hem kenane başı nedre bu Kureyş. Maliku hem ferru galib hem luey Kerbe mürre hem kılabu hem kuzey Hem jüpüştavi kuzeye pakuzaf Ev emanet hafenik Abdülmenaf Hem jinek Abdülmenaf ev muhtefi Hate püşta haşem Allah rahmet eylesin. Hem ji Haşem bu emanet munqalib Hate bu mehvani Abdülmuttalib Silsilavi tabi Adem da'u bab Pekvedi beşne behişti bi izzab Geldi vetin jinare bin necayat Bi aşk u şevke kundur bejine selat. Aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. Hem ji Abdülmuttalib bu hamile Fatime hem müddeteş bu kamile. Ji bu Abdullah bi hükmü sabika Nur Ahmed derce bineş barika. Mezheri Nura Muhammed hatev Pak Nura ne müeyyed hatev. Cübbe-i Yahya de Şam-ı Danımun Suffe kesbi bu hemi tekdabıhun. Gültuhune cübbe-i Yahya cünar Ve demi bu ye şehidi peşuar. Hiç bu ev kuli burin rozigar Ta vücude Abdullah-ı namidar. Ta bu ev kulu mercan bu neriz Rahiban got ay ve ekbariniz. واقتراب الأحد آل علم ناسخ توراة إنجيل السلام. حق خدان سيف قرآن مبين خون يحيان بو نشان و يقين. لك بكر يا هم سؤال و هم جواب. Vay weyla kevte nav ehli kitab. Wan yeqîn kir Ebdullah hate vücud ba edawet qest kirin qetla wî zûd. Ehli kizb û ehli dirû iftira çendî caran hatine Ümmül Qura. Abdullah der hifz sultani vedud Nura Ehmed dafi şerri Yehud. Abdullah mazın bu bana du delal Cani Abdülmuttalib ev mahusal. Xoş divê babê ezîzê maderê Rühniya malê û zîva esmerê. Şekl û sîma mislê bedra asuman Nazik û ruhna û nûra xanedan. Dilber û mehbûb û şîrîn û şeker Her kesê ew dît û dilê bû diker. Tê çakanê Qureyşî û Ereb Muntezir bûn pêk ve bo wî roj û şev. Her yewê her yekê hîvê dikir ew bi qebûl ba yekê wê qet neda meyla usûl. Bû bû azad ew li fikra mîn û an Yumnê nûra Ehmedê bû pasîban. Rojekê wî gote babê ya emir Saeta ez biçime Bedhayê Beşîr. Min ji piştê tête der nûrek mezin radibête ser serê min ew ji min. Ez dibînim min qesim bûye du ker yek di şerqê yek di xerbê çûye der. Têne ve kesban û çapik bêdereng têne ser yek mislê ewrê tazereng. Ez dibînim asîman bûye du şeq radibit ew nûra tahir tim tebeq. Tête ve fil alî meqam ez dibînim tête pişta min temam. Saeta rûnî li ser mêhda zemîn min ecaîb têne pêşem aferîn. Hem ji erdê tête sem'im ev kelam wê digel te nûra Ehmed ve selam. Herçî darê hişk û ez biçime binî bû hêşîn û kes ji pelgan pir xenî. Bûsî Huseywan li ser min nagihan ez çûm bû hişk û bêpelg û qusan. Ew çi remz û hale babo bêje min gote babê rûniya çavê dimin. Çape min mizgîn li te ey nazenîn wê ji te zahir bitin şahê emîn. Hêviya min wasiqê dêra bitin Ehmedê Mursel ji te peyda bitin. Eşrefê mexlûqê sultanê cihan dê ji te peyda bitin bêşek bizar. Min diye derxa û mame munteder Ehmed ez pişta te ye canî peder. Gel divêtin hûn ji nayarê bi necayat bi eşq û şewqe ku bibêjin esselam. Selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü Abdullah Rabu Pak.